kad je ono uvijek u busu, kad su pitali kao te, uvijek si krenuo, kada pa jedan, znate, mi sigurno kod kruzera, kada se jedu, tamo je tiše, mogu se vratiti kući. A to je najgore da te pitali, kada si krenuo, to je sam nisam vidio kod kruzera, da raspadimo roštilj. Nice one. Oh, don't lose him now, baby. Get him. There you go. Nice fish, man. Barbecue's still hot. Wow. Nećeš da je vratiš u vodu. Će poljubi, pa zamisli ti želi. Ima zlatan zub. Kaki to je? Ide odmah u ranac, brate. A? Sad ću u sobu da prži, brate. Je li to crveni losos isto, a? Jest? A? Nije, ali imate dozvolu. Sad recimo, se oparimo sad u zomar. A, će da se krka crveno meso, a? Ovo, gledaj kakav je, brate. Uf.